Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah. Mana sambungannya? An Abi Hurairah lah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laki-laki itu siapa? Tidak diketahui. Faqala, lalu laki-laki itu berkata, "Ya Rasulullah, wahai baginda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhza mali, apa pendapat pian jika datang seorang laki-laki menginginkan mengambil harta ulun?" Qala, Nabi menjawab, "Fala tu'tihi malaka, jangan engkau berikan hartamu." Ini orang datang handak maambil harta kita bahahadapan, napapun ngarannya, mau bakakarasan. Orang maambil harta kita ni ada nang baranaian, ngarannya sarikon maling. Ada nang bapaksaan, ngarannya gasibun, perampok. Sekarang orang datang ke tempat kita, mau ke rumah, mau ke toko, handak maambil harta kita. Lalu ujar Rasulullah, "Jangan engkau berikan hartamu." Biasanya maancam kada? "Serahkan hartamu." Ya kada? Tuh. "Fala tu'tihi malaka." Jangan engkau berikan hartamu kepada dia. Lepas kalungmu. Gelang, pacul. Jangan. Lalu laki-laki tadi bertanya, qala, "Ara'aita in qatalani?" Apa pendapat pian ya Rasulullah jika dia membunuh ulun? Ma ya Rasul, mun ulun kada membari, bekalahi apa, ulun dibunuhnya. Qala, Nabi menjawab, "Qatilhu, lawan ya Nabi, bunuh inya." Alah, qatilhu, bunuh akan dia. Bahasa kita lawan, lawan. Mun handak membunuh, lawan. Qala, "Ya Rasulullah, ara'aita in qatalani?" Apa pendapat pian mun ulun dibunuhnya, ulun nang kalah? Sapa wastu janda kaya melawan? Ya kada, ini kisah bibinian dulu. Tadi ini melawan. Mengamuknya, dapat dah orang perampoknya bertiga. Belak dibunuhnya si janda kaya tadi. Habis. "Fa anta syahidun, engkau mati syahid." Belak melawan, ambil parang, bertimpas, seorang kalah. Seorang kalah, bersimbah darah mati. "Anta syahidun, engkau mati syahid." Apa maksudnya? Pahamannya tuh, satu pahamannya ini, menjaga harta kita nang halal itu adalah kewajiban, walau taruhannya nyawa. Walau taruhannya nyawa. Ketika kita mempertahankan harta kita dari orang yang ingin mengambil harta kita secara paksa, lalu kita dibunuhnya, fa anta syahidun, engkau mati syahid. Mati syahid. Belak manang membunuh orang, berdosa lah. Boleh tahu. Nabinya, Nabi jari lawan aja Nabi, berarti kada apa-apa. Cuman yang jadi masalah mana hukum kita. Hukum kita. Inilah hukum kita. Hukum napa? Bahasa orang ini hukum KUHAP. KUHAP, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Nah, hukum pidana kita, benar, bila orang menghilangkan nyawa orang lain, sengaja atau tidak sengaja, maka dia dinyatakan bersalah. Padahal kita untuk apa, bahasa kita mempertahankan harta, mempertahankan diri, kada sanggup, membunuh, harus ditangkap jua banar. Ini nang harus dipahami. Mungkin KUHAP kita mungkin harus melihat apa ini harus direvisi atau apa. Orang membela diri, orang membela diri banar, lalu tabunuh, harus tetap dihukum. Tetap dihukum. Kenapa? Karena bacaan undang-undangnya menghilangkan nyawa orang lain, sengaja atau tidak sengaja, itu melanggar hukum. Kam dini beisi mobil, beisi mobil, nah, sekalian ja motor harat. Napa ngarannya? Nang harat napa ya? Oh, ganal aja sudah motor dam itu tuh, Fuso. Lalu ikam memarkir, lalu ikam parkir di muka pondok tuh, di muka pondok. Itu tempat parkir kan? Kada. Lalu orang laju, bisi di motor, laju ini mabuk kam. Mabuk. Ikam kada tahu mandak motor, tadi ikam guring. Meranjah motor begana nih, mati inya. Hari ikam ditangkap polisi. Paham? Makanya hati-hati, jangan memarkir di luar tempat parkir. Kenapa, Ban? Itu ngarannya menghilangkan nyawa dengan tidak sengaja. Gara-gara kita memarkir di bukan tempat parkir, hilang nyawa orang. Arataan. Mah jadi nah, napa salahku aku nang ditangkap? Padahal inya nang mabuk, inya nang maranjah motorku. Itulah aturan KUHAP kita, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Nang itu ngatakan tuh, KUHAP itu kada ulahan kita, banar, ulahan Belanda. Nah, ini apa direvisi apa tuh, kada tahu tuh, orang ahli hukum aja itu. Itu orang ahli hukum aja. Kesalahannya napa? Kesalahannya itu tadi, Rina. Memarkir motor di tempat nang tidak diperbolehkan parkir. Gara-gara itulah orang mati. Ya, hati-hati nih, handak sepeda motor, hati-hati kam. Hati-hati. Belak, handak sepeda motor. Pinggir jalan, bukan parkir. Datang sepeda maling, hayo, sing lajuan sepeda. Duh, meranjah sepeda motor kita. Mati ini, ada tangkap orang kita. Tangkap orang. Aku kada meranjah, jar, aku kada tahu menahu. Maandak sepeda motornya itu nang salah. Gara-gara kita maandak sepeda motor bukan pada tempatnya, bukan di tempat parkir, orang maranjah mati, itu nang kesalahannya. Lah, mani paham lagi nini jar, inya nang merampok, inya nang memaksa, mun kada dibunuh, inya nang membunuh aku. Ya kaya itu ya, benar, kada kawa aja. Cuma di dalam hukum Islam wajib melawan, Nabi menyuruh qatilhu. Bila ikam nang mati, ikam mati syahid. Bila ikam nang tabunuh, kada apa-apa, karena ikam membela diri, membela harta. Qala, Nabi berkata, huwa finnar. Nang membunuh tadi, ujar Nabi, finnar, neraka. Membunuh deh, neraka lagi. Mak, amun kada bertobat, pahamlah? Amun inya bertobat sesuai dengan aturan taubat, Tuhan menerima, kada jadi masuk neraka. Paham ya? Mun langsung neraka ti pang, jar, kaya apakah lagi neraka ti pang? Kada salah benar. Apabila inya betobat lawan Allah, kemudian minta maaf nih, menjalankan hukum nang membunuh deh, menjalankan hukum bisa dikisas, bisa didiat bayar tebus, ujar keluarganya, ayo ha, bayar tebusan dulu sekian juta, apa berikutnya betobat kada apa-apa. Ingat kalo lah? Ingat kalo di dalam kitab Riyadhus Shalihin jua lo di awal tuh, orang nang membunuh 99 orang datang ke rahib. Rahib, ulun membunuh orang 99 orang, hal li min taubatin. Ulun mun betobat diterima Allah Ta'ala lah. Mendengar 99, ujar rahib, kada, cucuknya jua langsung genap 100. Han, makanya hati-hati ikam bapatwa, Din ai. Hati-hati ikam bapatwa. Bujur-bujur bapatwa tu perhatiakan, kalu maimbas ke seurang. Ada jua patwa, Din ai, ini patwa tu patwa nafsu, patwa kada kakaruan. Kalu ai kena banar pangulu ni, kisah pangulu banar. Datang bini-bini, bini-bini, anu, bakalahi lawan laki. Pangulu ai, anu, ulun bakalahi lawan laki nah. Ini, hitungakan pang ulun lawan laki ulun. Kayapa? Ada yang dulu lah, jar pangulu mahitungakan dulu. Tuh, uma, anu ya nah. Ikam ni kada mau nyaman hidup mun lawan inya haja. Nah. Itu tambahnya lagi. Mun itu kurang lebih ikam sengsara nah. Wah, sakit lahir batin. Oh, nah. Tetap. Padahal pangulunya nah handak. Pangulunya banar lawas maintai. Ah, hati-hati. Hati bapatwa, maksudnya tu hati-hati bapatwa itu. Hati-hati. Tapi laki-laki nang membunuh 100 tadi, Din ai, tetap haja handak betobat. Datang ke tuan guru, ingat kalo hadisnya tu? Datang ke tuan guru, "Guru, ulun pun handak betobat karena sudah membunuh manusia 100 ikung. Hal li min taubatin." Adakah ulun ini diterima Allah mun betobat? Ujar tuan guru, ikam jangan 100. Han, wah, himung ai lagi. Bahasanya 1000 kah? Bahasa aja banar itu tambahannya nitu. Amun bujur-bujur betobat lawan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala yaqbalu taubata ibadih ma lam yugargir. Allah menerima taubat seorang hamba selama rohnya belum sampai ke tenggorokan. Allah terima taubatnya. Ikam bujuran kah betobat? Inggih, ulun bujuran betobat. Penuhi syaratnya nah. Syaratnya ini, ini, ini. Enggak. Berikutnya, ikam jangan lagi begana di kampung sini. Kemana ulun? Tuh, datangi. Kemana? Kemana? Ke Sekumpul aja lah, sudah banar. Ikam ke Sekumpul aja begana sudah. Itu orang Padang, orang taat kepada Allah, orang beribadah lawan Allah Ta'ala. Tulaknya banar. Tulak, belang di tengah jalan mati. Kan mati, belum napa-napa lagi. Dosa membunuh 100 orang, tapi taubat di hati ini sudah taubat melaksanakan syaratnya, di tengah jalan mati. Kenapa? Ini siapa ini, Abang? Maksudnya malaikat tu dua, ada malaikat rahmat, ada malaikat azab. Datang malaikat azab maambil rohnya. Maambil rohnya. Handak maambil, datang malaikat rahmat, "Deh, ini ampunku. Ini ampunku tu lah." Inya betobat, kada bisa, jar malaikat azab, inya membunuh orang 100, belum baik lagi, belum apa-apa inya. Belum apa-apa inya, sembahyang belum, apa belum. Ujar malaikat rahmat, inya betobat sudah. Kada, inya belum melaksanakan kebaikan lagi. Bakakarasan, kan malaikat kan mana bakarasan. Bakarasannya. Wah, kekarasan antara malaikat azab lawan malaikat rahmat. Turun Jibril diutus oleh Allah Ta'ala hakiman, sebagai hakim. Di situlah ada kisah panai hakim. Bila ada orang bermasalah dua orang, apabila kada kawa biris sesama dua orang itu, harus ada orang di tengah, hakim ngarannya. Turun Jibril, ai, malaikat azab, malaikat rahmat, napa dihualakan nih, napa nih direbutakan, jadi duit kah? Ini pang ini mali ini, ujar malaikat azab ini. Napa garang, ujar malaikat azab nih, inya membunuh 100 orang, belum berbuat baik apa-apa lagi, matinya ampun kok eh. Malaikat rahmat protes, "Wahai Jibril, benar inya membunuh 100 orang, benar dia belum berbuat kebajikan ini dan itu, tapi dia sudah berniat taubat dan inya memenuhi persyaratan itu dan inya berjalan untuk kebaikan taubat itu, mati. Ampun ulun." Pikir Jibril, "Nah, kaya apa caranya menuntasakan ini kan? Kemudian jadi hakim kada kawa kada pintar." Harus pintar. Bahasa anu, cari di pang harus pintar di mapan ini. Cari. Bahasa orang ini nih, orang jadi hakim tuh harus bijak, makanya ngarannya tuh hakim. Nih ngatakan, orang alim. Orang alim tuh banyak wane, tapi orang alim nang hakim kada banyak. Kenapa? Karena dalam Quran al-alimul hakim. Alim bijaksana. Orang banyak ai alim tapi kada hakim. Orang besar banyak, tapi Al-Azizil Hakim, orang besar nang bijaksana kada banyak. Allah Al-Alim Al-Hakim. Allah Al-Aziz Al-Hakim. Paham ya? Jadilah orang alim, tapi orang alimnya Al-Hakim, yang bijaksana. Orang hakim bijaksana tu benar bagaikan maurai masalah, kuduk jangan kelaparan, ular jangan mati, kan gitu. Itu. Ini ular plok, handak kelaparannya nih, handak manu kuduk. Kuduk pati pacangan ini, ikam diatasi masalah, ayo kaya apa supaya kuduk jangan kelaparan, kuduk jangan mati, ular jangan kelaparan, itulah Al-Hakim. Mun ikam kada anu, ular ikam dipanggong itu tuh, aku jua ular kelaparan tahulah. Hakim lah, kada hakim. Amun kuduk nang dicatuk, dilawanakan kuduk nang dicatuk, uma kada bapikir lalu. Engkau itu ular haja gin kalah, seorang pulang melawanakan lah. Uma ini tuh. Nah, lalu dicari orang bijak, mana? Ular jangan kelaparan, kuduk jangan mati. Itulah Al-Alimul Hakim. Ngalih deh ikam tuh. Ngalih banget itu nih. Nang nini kada merasa salah, nini kada merasa bangga. Dan tuh dicari tuh. Nah, inilah maka kebanyakan kita mana alim haja, tapi kada hakim. Ya nang ngalih itu. Makanya harus kita jadi orang al-alimul hakim. Orang alim hakim, bijaksana. Lalu ujar Jibril, kaya ini haja nah. Nah, jalan tengah apa nih? Jalan tengah kada tahu siapa nang manang, siapa kalah. Kita baukur aja, Jibril, kita baukur aja. Siapa nang, aku kada tahu siapa nang manang. Aku kada malawanakan malaikat azab, aku kada malawakan malaikat rahmat. Kita ukur jalan mulai rumahnya ke tempat nang inya tuju tu berapa pal? 100 pal. Kita ukur. Mana nang banyak? Siapa nang banyak? Inya banyak bajalan taubat kah? Atau masih banyak jalan belum betobat kah? Blok, diukur nih, diukur. Pas 50 pal, separuh. Momen ini ngalih pulang, mambirisakan ini labih sakilan. Nah, labih sakilan dah. Nah, Jibril. Jar Jibril, mereka ada ini, nah, labih lalu sakilan. Ayo pang nih siapa nang barat, nang manang siapa? Mun kaya itu jar malaikat rahmat ai nang manang, inya tabanyak jalan batobat. Nah lah, ini putusan kalo, aku kada timpang kalo, sesuai kenyataan. Nah, itu rupanya nang ngalih banget tuh. Bah, kalah jadi calon bupati. Sebuting aja suaranya kalah. Han, ngalih banget kaum itu, itu. Supaya bijak tuh ngalih banget. Kalah. Kalahnya sesuara aja. Oh my Allah. Tuh bilang liwar ini sakit hatinya. Nah, akhirnya apa? Laki-laki nang membunuh 100 tadi dibawa rohnya oleh malaikat rahmat. Habis saja. Mun ini seikung aja betobat, sampai huwa finnar. Dia masuk neraka, kadada lalawanan juga neraka tu mau kejar, kada mau. Itu jika matinya tidak bertobat. Rawahu Muslimun. Meriwayatkan ini hadis oleh Imam Muslim. Babu fadlil atqi, ini bab keutamaan memerdekakan budak, ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.